ccekk d leɛnaya. Tumneḍ-iyi? Aṭas n widak i d ak-d-yezzin ɛerḍen ad aɣ-qenɛen belli ccekk d ddnub, d akken ccekk ahat d lekfer, d akken asexdem n leɛqel f imenzayen i ɣ-d-ittunefken akked umeyyez di tidet akked lsisan i d aɣ-d-ittunefken, ayagi-nni d lmeɛṣiyya. Ayagi d tazwart n lekfer akked ubɛad ɣef Yillu. Ay imeɛzuzen-iw, ur cukkeɣ ara maḍi, yerna werǧin ad amneɣ s uxellaq i yebɣan ad i-d-imel kra n tidet ur nebɣi ara ad tt-fehmeɣ. Amek ara tt-fehmeɣ ma yella ur tt-ssenqdeɣ ara? Amek ara tt-ssenqdeɣ ma yella ur nudaɣ, ur cukkeɣ i wakken ad ẓreɣ ma yella d akken d tidet? Amek i tebɣiḍ ad fehmeɣ lḥaǧa u ad sqenɛeɣ yis, ma yella ur cukkeɣ ara, ma yella allaɣ-iw ur d-ifki ara isteqsiyen? Allaɣ-nni yettcukkun, s sshala kan d leɛqel i yesteqsayen. Tira Iqedsen temmeslay-aɣ-id ɣef yiwet n terbaɛt n taddart tagrigit iwumi qqaren Libirya. Llan sellen i Bulus mi akken i d-ittbeccir ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Bulus ittbeggin-d imeslayen-ines s tseddarin n tira akked lmuɛǧizat meqqren yesteɛǧiben wid i s-isellen, i yettarran imdanen ttwalin deg imeslayen-ines ttbut akked ubeggen. Lameɛna imdanen-agi xedmen yiwet lḥaǧa ifazen, mi akken i d-uɣalen s ixxamen-nsen, dɣa bdan ssenqaden ma yella imeslayen-nni d tidet. D acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayen xedmen yemdanen-agi? La d-yeqqar, widak-nni yellan di Libirya axir n widak n Tisaluniki, axaṭer qeblen awal-agi s leḥṛaṛa, mkul ass ssenqaden tira, aladɣa leḥwayeǧ-agi d tidet. Ihi, imdanen-agi cukken. Yekkes ccekk-nsen mbeɛd asenqed deg imeslayen i sen-d-yenna Bulus ɣef wayen yeɛnan tira iqedsen. Makken i d-rran s lexbar d akken imeslayen-is ṣeḥḥan, qeblen-t. Ihi, tira iqedsen terra win yettcukkun axir n win iqebblen lumuṛ mebla asenqed. Ihi, ccekk mačči d ayen n dir. Meɛna lqella n ccekk d lqella n usenqed ay diri.